Nyob zoo na, hnub no tuaj txog txiv laus lawm. Txiv laus nyob ntawm Nab Mos Vaj Vias na. Ces tuaj mus nrog niam laus nkawd, tus niam laus hlob nkawd noj tshoob ntawm 52 no. Tuaj txog no, txiv laus tseem npaj su noj thiab. Zoo siab txiv laus thiab niam laus. No yog pog na, no yog txiv laus Voob nkawd niam yom. Laus kawg los. Neb yog tub ntxawg os txiv laus? Pog hais tsi? Kuv tsis paub os pog. Nws lub hnub nco tau cas ces nws hais ntawd. Tab nws tu tu siab yom. Pog laus laus lawm. Xav txog qhov twg ces tu siab rau qhov ntawd. Ob, cas wb cia li nyob ntawm tuaj wb tsis yuav dab tsi rau pog na wb na. Cia li yuav kiag cov maj kiab, ib ntsis muab maj kiab pog puas noj. Tsis noj ces peb mus muaj dab tsi peb mam yuav los xwb lauj. Yog txiv laus mas ua hnyuv ci. Koj ua los txiv laus hnyuv no na? Yuav tom Suav los? Neb tus ntxhais? Los nkawd yuav los nkawd faib nej. Koj niam koj tsis muaj dab tsi mov tej taug kev los? Tsis muaj los? Ub, no cov no ua, neb hais tias ua dab tsi, ua xeem xuas los? Ntxim qab tiag tiag yom. Nkawd na, neb tsau npaum twg los yuav tau noj na qab no na. Los nej sawv daws, peb twb noj noj tid lawm, nej tseem ceeb nej sawv daws tsis tau noj ne. Qab tiag tiag. Yog tsis tau, nej koj tias cov liab liab no yog Paj Yeeb nkawd cov kua txob los tsis yog? Yog Paj Yeeb Maiv Zuag nkawd cov yog. Yog wb tus muam, wb tus muam tus tub nyab. Nkawd nyob tim Poos Naub. Paj Yeeb yog tus tub, Maiv Zuag yog tus nyab. Tab sis kuv niag muam tias thaum ub ces Paj Yeeb, lawv muab Paj Yeeb mus ua phab ej na yom, ces Paj Yeeb pheej hais lus tsis meej, hais lus Hmoob tsis meej na na. Txiv neej ho, Paj Yeeb yog Maiv Zuag tus txiv. Yog Maiv Zuag tus txiv. Yog Maiv Zuag tus txiv, ob niag pheej ua laj qhos. Ib yam tias niag tub ntawd mas nws los hu ua Pov Meem no nws lub npe na. Ces lawv muab nws ua phab ej ces nws zoo nraug, nws ua phab ej ces nws hais lus Hmoob tsis meej li. Ces cov Mws Koob tias koj ces ua kab xwm xwb, koj hais lus tsis meej no ces muab nws ua kab xwm ces nws cia li tab tom ua muaj muaj nrom ces cia li ua li ntawd lawm. Tsis mas. Nkawd zaj nkauj tias ho yog niag plab laub tuaj plaub li dab tsi ko, lawv niam nyiam no, mas nyiam. Txawj txawj dag thiab. Kib qe los cov me nyuam yaus saib kib qe mas luag ib hnub ib hnub. Ua li cas me nyuam yaus, ua cas ob tug aib ho tsis los? Ob tug tub na. No, ua qab koj niam. Qab kawg los. Ua tsaug na yom, ua tsaug rau txiv laus thiab niam laus nkawd ob tug hauv tsev no. Peb txiv laus yog tus siab zoo tshaj plaws na tej kwv tij. Ua hauj lwm deb deb coj los yuav ib pluag peb noj no, kom neb ob tug ua niam laus txiv laus tseg txhiab niaj puas pluas tom ntej kom ua Ua li hais yim noj los yim vam, yim noj los yim khwv tau na. Es peb sawv daws tuaj noj los peb zoo siab nrog neb tias neb khwv khwv peb tuaj nrog neb noj thiab. Noj. Kuv twb tsau tsau lawm, kuv thaij nej noj kuv zoo siab kawg. Tsis mas, tus no mas tseem xaj muag noj tsawv. Yog kawg. Txiv laus chim no ces kwv txhiaj tsis muaj nrom li. Ntxim qab kawg kiag na no. Nyob zoo na, hnub no wb tuaj txog ntawm 52. Nyob zoo, wb mus zaum no wb mam los. Wb los txog ntawm 52 na, txog niam Vab thiab yawg Soob Ntxawg lawm. Nyob zoo sawv daws na yom, ib yam tias tus txiv ntxawm Soob Ntxawg no nws tsis tshua zoo neej thiab no ces wb los saib nws na. Peb sawv daws mus saib. Qhov no tsis yog qhov rooj, qhov no. Tsis nyob ces wb mus nrad ib ntsis wb mam los kom lawv sawv tso mas. Tsis tau sawv ces wb mus nram niam Vab nkawd ib pliag wb mam los na. Tuaj ntxov dhau, sab sab thiab sov sov ces thiaj li tsis tau sawv na. Tuaj txog niam Vab tsev na, zoo siab tshaj plaws. Niam Vab yog tus tas laus los ces coj nej saib tshaj plaws na. Lawv vaj tsev zoo kawg. No peb yog nej yog tub nyab los? Nyob zoo, los saib nej na. Txog niam Vab tsev na. Seb npaj cov tshuaj thaiv dab rau nej mas ntau tshaj plaws li na. Khwv tshaj plaws li os. Lub no ces wb npaj tuaj yuav li ob lub ntawd mus rau me nyuam thiab na. Yus yeej nyias yeej txawj txawj xaws nyias thiab tab sis yeej tsis txhij tsis txhua npaum no li na. Yeej muaj tsis txhij tsis txhua npaum no li os. Yeej tsis yog dag na yom, wb yeej tuaj txog kiag ntawm vaj ntawm tsev no ces yeej muaj tiag tiag li na. Yeej muaj tiag tiag li os, muaj txhua txhua yam txhua txhua hom na yom. Ces yus tej niam tej txiv leej twg los yeej txawj xaws ib yam tab sis yus muaj tsis txhij tsis txhua na. Ces hnub no yus wb thiaj tuaj txhob txwm tuaj ti nkaus ntawm tsev no ces tuaj yuav ib lub mus rau me nyuam na. Yeej muaj siab ua tshaj plaws li na. Yeej ua paj ntaub zoo zoo nkauj li no. Leej twg ho xav yuav los kav tsij tuaj pab niam tij nkawd yuav na. Muaj txhua txhua tsav txhua yam li na yom. Ces yus yeej txawj txawj nyiam txawj txawj xaws nyiam tab sis yus yeej tsis muaj txij txhij no ces yus yuav yog qhov zoo tshaj na. Yeej muaj tiag tiag tsis dag li na. Tim Phu Xas na, niam Vam Kub Thoj tim Phu Xas yog wb. Zoo siab ntau. Mej muab thuav saib mej, mej muab thuav saib, muab thuav saib. Tuav. Niam tij tuav ib lub thiab saib kuv thaij duab txha. Niam tij koj sim piav saib ua no koj cov hom tshuaj no thaiv tau dab tsi thiab kuv cov phooj ywg coob coob kawg nkaus. Kuv tshooj no thiab Vwj tshooj ces yeej saib coob yam nkaus, phwj qhu xab nas rau koj thiab tsis tag ntawd los ua no ua kuj xav paub tias thaiv tau saum yaj xwb los tau nruab yeeb thiab saum nroob qhuab xwb los yog nruab dej thiab. Es koj tham thiab yom. Zoo siab yom uas neb ua kwv tseem tuaj txog ntawm no thiab, tseem tuaj ho pab thaij kuv ua tij cov tshuaj no thiab yom. Cov tshuaj no ces ua li kuv hais na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, cov tshuaj no ces ua li kuv hais, ib txhia kuj tias tshuaj cuav, ib txhia kuj tias tshuaj tiag, tab sis ua kuv hais cov tshuaj uas kuv ua ua no ces tsis paub hais tias cuav los tiag li cov tshuaj no, tab sis mas yeej yog cov tshuaj uas ib txwm peb siv siv no xwb ces yeej tsis muaj ib yam uas kuv muab tso nej yuav tsis paub hais tias ua yam tshuaj no peb tsis tau pom dua li na yom. Ces yeej yog tib co uas tej niam tej txiv ib txwm uas xaws rau peb coj los yog peb ib txwm paub xwb yom. Ces xws li cov tshuaj no no ces xyov yog muaj pes tsawg caum yam nyob hauv li los yeej suav tsis txheeb lawm. Tab sis xws li hais tias kev tiv thaiv pab tau ne no na yom, ces yog hais tias tus neeg uas mob hnyuv tws lauj los yog hais tias mob hniav lauj no tej no ces pab tsis tau li na, los mus rau pab phej phab nyaj na yom. Tab sis yog rog tsuag no ces tseem tseeb yog rog tsuag no ces yuav kom ntxim txhua tus no los kuj yuav tsis lawv pab kas thiab. Tab sis yeej muaj cov coj zoo tiag tiag li lawm thiab no. Yeej muaj cov coj zoo lawm es qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tias cov tshuaj no yog tshuaj tiv thaiv dab rog tsuag los yog hais tias yus rog rog tsuag tej ntawd na yom, thiab npau suav phem lauj, me nyuam mos rog rog tsuag lauj, los yog ntshai tsam lwm tus siv siab rau yus lauj, raug dab zaj lauj, raug dab kwj deg kwj ha lauj, los yog raug dab ncig ntuj tej lauj no los tuaj yeem tiv thaiv tau thiab. Yog yus ntxim ces yeej zoo na. Thiab cov poj niam muaj me nyuam nyuaj los yog hais tias muaj me nyuam pheej poob lauj, muaj me nyuam nchuav nchuav lauj no los zoo ib yam li thiab. Yeej yog ib hauv tshuaj zoo uas tej niam tej txiv ib txwm coj qhia peb los ne. Coj khaub ncaws mob mob plab tej yom. Coj mob plab, ib yam tias yus raug tej mob plab mob duav tej los zoo. Thiab yog npau suav uas hluas nkauj pheej los mos mos yus na, thiab dab tsuag tsuag los mos mos yus no ces pab tau na. Ho lub no ces yog lub thaiv tsev, yog tias peb los nyob rau tej qhov chaw ib yam tias yus los nyob es pheej muaj kev poob nyiaj poob txiaj rau nkaus pheej yus muaj xwm tias yeej muaj dab tsi ua rau yus tas li na yom. Es tus mob tas tus mob los los yog hais tias yus los nyob es pheej muaj lwm tus cia li lam ntxub yus los muaj teeb meem rau yus lub tsev no ces tej zaum muab tis rau sab seem uas peb cov tseem coj kev cai qub no ces yog hais tias yus los nyob rau tej qhov chaw phem muaj dab tsuag tsuag los yog muaj tej nyuag dab tuag thaum ub tej zaum lawv tuag nyob rau yus thaj chaw ntawd na. Ces no xab maim no ces peb tha tha xab maim ces peb tsis tsawv li os thiab tsis muaj av ces tuaj hoob kwj deg los peb yuav muab txhub nyob no xav yom. Ces yog tias muaj kev cov nyom no ces yuav lub no yog lub no yog lub zoo ib yam cov uas dai coj thiab xwb, tib thwb tshuaj xwb tab sis lub no no ces yog xaws tshuaj ntau, ces tuav pov hwm tau yus lub vaj tse thiab yus dai rau hauv tsev no ces dab phem tej no ces lawv tsis nyiam cov tshuaj no no. Ces lawv tuaj yeem khiav ces ua rau yus kuj noj qab nyob zoo thiab no mas. Yog leej twg xav tau los nej mam hu rau kuv tus xov tooj 57554808 los yog tias thav ham rau kwv Pov nkawd na yom. Ua li na, zoo siab kawg nkaus. No yog kuv ib tug niam tij thiab tij laug nkawd uas lub siab dawb siab zoo tshaj plaws na. Kuv niam tij no nej nyob deb nej tsis paub uas nej los txog mas nws yeej dag dag thiab tab sis mas yog ib tug niam tsev uas ua hauj lwm nrawm thiab nquag thiab siab dawb siab zoo thiab tas lauv thiab. Zoo siab tshaj plaws. No yog kuv ib tug niam tij tij laug thiab kuv thiaj li los kom txog nkawd vaj nkawd tsev na. Es muaj xws li ntawm no, uas cov ntawm no no ces yog cov khoom ntim na, tsis paub tias pes tsawg yam nyob hauv no lawm. No muaj tej me, tau me me os, kuv saib me me tso. Ntawm no ces yuav tsis pom qab piav ib yam zus na, tsis pom qab piav ib yam zus, tsuas yog tias tshuaj pog tshuaj yawg no xwb ces no tsis yog kwv Tswv Yim mus khaws na, yeej muab tshuaj pog tshuaj yawg tus cag txuj thaum ub peb Hmoob ib txwm tsis tau muaj hoo maum ces no ua li pom tais niam tij hais, yog hais tias mob hnyuv twm mob kab no hniav no ces tsis hais thiab na, tab sis mas hu ua cov uas mus ua liaj ua teb taug kwj deg kwj ha los yog tias cov ho nyiam nyiam nkag qhov zeb qhov tsua mus tshawb qhov tooj qhov hlau tej na. Li no ces cov no pab tau na. Zoo siab kawg nkaus rau nej sawv daws. Txawm li cas los yus yog Hmoob ces yuav tau khaws tshuaj Hmoob thiab. Es kuj ua tsaug rau tus niam tij no uas no niam tij tseem ho nco tau tej niam tej txiv tej pog tej yawg tej qub txeej qub teg los yog tej hauv paus tshuaj coj los khaws rau peb sawv daws. Muaj qee yam kuj yog tawv tsiaj, muaj qee yam kuj yog tshuaj cog na, es coj los sib tim mus ua ib hauv tshuaj muaj kuab tshaj plaws na. Yog kwv Pov nkawd tuaj no ces nkawd kuj paub maim ces yeej yog tias tuaj saib kuv thiab, tuaj me ntsis hauj lwm thiab ho tuaj yuav hnab tshuaj no mus coj thiab no los mas. Ces kuv cia li muab pub neb. Wb mam li npab ob lub coj, lub no lub zov tsev coj pais. Kuv ho ob lub nyuag tshuaj tuaj deb npaum no. Niam tij, zoo siab tshaj plaws li. Niam tij, koj kheev muag ib lub li cas? Cov loj ib lub ob xees, ho cov me ib lub 80 phav. Mas yog kuv ib tug niam tij kiag xwb thiab na, uas muaj dab tsi los yeej sib pab sib txhawb. Zoo siab ntau cov phooj ywg sawv daws, nej, koj niam muab me me nqi pab rau niam tij kom txhob mob tes, kom txhob mob tes os niam tij os. Koj twb muab tshuaj rau wb lawm, muab kom teg kiag. Niam tij, wb twb tsis muab tes mas wb yeej yog. Kuv mas kuv yog ib tug neeg hais lus yooj yim xwb, yog tias kuv yuav ces nej tau los kuv yeej tsis kam li os, tsis yuav. Tab sis kuv tias kuv tsis yuav lawm no ces tsis khaws kiag tsis ua cas yom. Hnub kuv tuaj txog pem ces kuv tseem yuav tuaj. Koj nyiam dab tsi ces mam nqa hlo na yog na. Tuaj txog pem tsev ces wb muaj yam twg los ho nqa hlo. Ua tsaug na, yog li ces niam tij, ua li hais, koj lub siab dawb siab zoo los koj muab ib qho rau wb los kom koj niam tij zoo thiab na. Koj yim muab los yim muaj kuab, lub teb lub chaw ntsauv, kom lub teb lub chaw ntsauv. Tsis yog tshuaj dag ne. Tsis yog tshuaj dag ne. Nyob ntawm lawv txoj kev xav no vim tias cov tshuaj no yog cov uas tej niam tej txiv ib txwm xaws rau yus coj ces yus yeej tau khoom nab phaj los lawm no. Koj yeej laib muag kawg nkaus thiab tiag. Laib muag kawg li os. Kuv yeej pom koj tso tso thiab taug qab tuaj kom txog ntua thiab. Twb tso li ntawd los tau. Niam tij, yus txoj kev sib hlub sib pab. Zoo siab tshaj plaws. Tuav li ko thaij duab ho, tuav li ko dua. Zoo lawm, laib lawm. Zoo siab ntau. Yog tuaj txog niam tij. Tias npaj npaj lwm xyoo ntshe kuv nkees ua tej ntshav pob los kuv tsis ua los xyov ua cas ntshe kuv yuav tuaj thoob thiauj xwb no, ua tuaj vam npis pem xeev. Thuav rau no yus laus yus kab mus khwv nyiaj li os. Thiab zoo li cov me nyuam lawv tsis nyiam yus hom na, lawv tsis pab yus na. Yus nyiam yus lawv nyiam lawv thiab. Es yog qho yus laus li nkees xwb, peb lwm xyoo hais puas ua tsheej. Kuv hais niam ntxawm, lawv yog cov nyiam noj xwb, yus yog cov nyiam khwv. Zoo siab tiag tiag niam tij, muaj hmoo tshaj plaws. Wb los tom txiv Soob Ntxawg no cas khov rooj kaw kaw, wb khob khob tsis hnov ntshe tsis tau sawv los yog mus dab tsi. Wb rov qab mus seb yog pom no ces wb mus nrog nws tham ib pliag. Wb los tsheb cav ntawd. Tiag. Tuaj yooj yim xwb os, yooj yim tshaj tsheb loj. Es Aib mus twg na? Los ua li mas, ua li nyias muaj nyias hauj lwm mus ces ua li ntawd. Ua ntawd tij wb mus yog hais tias wb cov phooj ywg nyob sab pem lawv ho coob leej toob kas no ces wb hais koj mam xa tej pob tej pob los rau wb pab koj muag, rau niam ntxawm pab koj muag. Kuv mas kuv hais txog siab loj ces kuv yeej xav tias yeej yuav loj thooj thij li qhov loj tau. Yog tias tus yus tsis paub li no ces kuv yeej tsis kam thiab ntag, kuv yeej hais cas. Ua li ntawd tab sis yog cov yus yeej paub thiab yus yeej ntseeg siab thiab ces tab txawm nqa pais muag tau mas nqa nyiaj tuaj los kuv yeej kam li mas. Laib kawg mas tsis ua cas li. Ib qho los xeev Khuam ko los muaj ib ob tug tus theem lawv yeej nqa pais muag tag los lawv mam xa nyiaj tuaj los kuv yeej kam. Laib kawg mas. Ho yog ho muaj tus dag lawm los kuj tsis ua cas thiab. Peb mas tsis xav ib yam ne. Yog kawg, neeg mas nyias xav txawv nyias, tej zaum yus ntsia lawv kuj coj zoo thiab tab sis mas qhov ua li hais thaum xab dees phum los nws ho txawv qhov yus tham thiab kuj muaj. Yeej paub tsis tau leej twg lub siab tab sis yus ntseeg yus maj cai ces kav liam tau ntawm yus. Es tej ua lag luam ces yeej kawg siab loj loj xwb. Kuv ces xa khoom mus lawv mas xa nyiaj tuaj los kav liam ho xa mus, lawv tsis yuav rov qab muab xa tuaj los kuv yeej tsis los hais, kuv los dag maj saum huab cua li. Txhia ntawd mas ntshe yuav niaj hnub dag maj tsis, tsis mas tsis khwv tsis. Ua li ntawd ne niam tij na, thaum kawg no thov kom tij neb ob leeg noj qab nyob zoo os, noj qab nyob zoo, muaj dab tsi los no ua zoo sib hais, sib coj khwv kom peb sawv daws muaj hau kev khwv noj lawm tom ntej na. Yog laus no ces kawg yuav tsis xav hais zoo los kawg yuav tau hais zoo li xwb. Tsuav qhov tuaj xwb tseem yuav mus hais qhov phem ces xyov yuav ua cas. Es kuj zoo siab na los txog niam tij tij laug nkawd lub tsev loj kawg kiag, khoob vaj khoob vus. Me tub me nyuam los nyob puv vaj puv tsev zoo siab tshaj plaws na. No ces yog peb nej tus niam vab na, yog kuv tus niam tij tab sis nej tus niam vab es txawj txawj ua lawv na. Taij li no xwb zoo lawm lauj, tus no thiaj pom lawm zoo siab na. Lawv nyiam pab cov twb muaj tsev zoo tab sis ua cov txom txom nyem. Es zoo siab os, peb ho sib ntsib dua rau na. Tsam no ces me nyuam sawv na. Nyob zoo os. Neb puas nyob tsev os? Txiv Soob Ntxawg puas nyob? Los, peb tus nyab los tus ntxhais? Nyob zoo niam ntxawm. Los saib neb ib pliag na. Los saib niam ntxawm nkawd na. Kuv yog Pov na. Pov hais kwv txhiaj. Cov niag phauj los twb tuaj tom, nkawd los ua Si zom zaws zom zaws li lauj. Wb yuav pais hoo hias puas yog? Hnub no kawm ntawv los? Kuv yuav pov, pov thaum koj tsis tau muaj mob es thaum ntawd mas koj muaj mob koj pov xwb, pov thaum nraug nraug xwb os, kuv twb los koj saib koj, los saib koj ces kuv nrog koj tham ces wb twb tham txog kev hais kwv txhiaj kev ub kev no, koj thiaj tias ub koj niag tub Tooj Kub kuj txawj thiab tab sis nyob pog nraud ne yom, wb twb tham, tab sis ntev ntev 17 lub xyoo, 20 xyoo npab. Es kuv thiaj muab li os, no twb tuaj txog ntawd ua tshav pob tom hav xam na yom, ces cov niag phauj lawv twb los, kuv tuaj ntawd ho kom tuaj no lawv twb hais kwv txhiaj tod no na. Ces tham tham thiaj tias ub ntu no es no txiv Soob Npais li. Ces wb thiaj hnub no wb tuaj koom Soob ntawm wb niag niam laus ntawd ntawm khu xam ntawd na, wb thiaj tias khiav los saib ntawm neb pliag seb neb nyob li cas no. Ua cas koj ua cas ho tsis mob li cas os txiv ntxawm koj? Koj phaub vog voj, puas yog phaub vog ko taw na? Phaub vog tsawv. Twb yog tsis tshua phob heev os. Ob hlis nram ntej mas haj yam phob phob sab no sab tod tib si mas o nkus lam li. Kuv niag vauv lawv pheej tias lawv thaum ub lawv txiv lub khwb zoo ntawd thiab lawv muab nkaug na yom, ces pam pais ces zoo yog lawv vauv tuaj muab nkaug ces thiaj li no twb yog tsis phob heev no. Ntxawm, kuv twb tsis paub tias no txiv no dab tsi, wb twb tsis yuav dab tsi, muab ob xeem nyiaj rau koj ib pliag koj mus saib koj twb tsis paub txiv no dab tsi koj yuav. Wb yog tub nyab los wb twb tsis muaj dab tsi, wb pab tsis tau ib qho tshuaj rau txiv. Ib ntsis nws noj dab tsi los koj mam yuav yam es koj no uas koj yuav na, yam es koj ib txwm yuav na. Tsis ua cas txiv, ua txiv tub nyob ces txoj kev sib hlub yeej koj ua txiv tub muaj mob ces koj ua koj sib tau los koj yeej txhua txhua yam yeej tsis lam zaum tau kiag na yom, yus lub lub hnub ua, tab sis mas siab, kuv soj phaub vog phaub vog es, txiv ntxawm, phaub vog no, phaub vog no koj pais, koj puas tau muab tej me nrooj phua nram tej ntawd los rhaub rau ntxuav? Cov ua cas ntxuav ntau ntau yam li tsis paub li os, tab sis mas qhov nej phaub vog ko ces cov ua dab tsi rau los nws yeej tsis zoo li, qhov ua tias ntshe tim nws lub kaum ntsim no ces kuj ho noj noj tshuaj ces nim no thiaj ho ntsim na. Tshuaj rau saum wb twb muaj thiab, wb xa ib qho tuaj ntu ib kom muab chaw nyob no ces cia li tsis muab, cia li tsis muab es zoo nkaus thaum ntawd twb sau niag phauj neb tus ntxhais, neb tus ntxhais yus txiv ntxawm tus ntxhais yom, twb muab npawb tib si tab sis cas teb cia li sib ntseg tom ne, sib hu, tshuaj ntaus ntej hauv tsaum lawv twb muaj thiab. Ces wb mam li mus, pab muab ib qho tuaj rau nws haus ib puas ntxim os. Ntawd mas tshuaj ntoo xwb, yus txawm tsis muaj mob los yus rhaub haus tau, yeej tsis muaj qhov ntxim. Ho yog tus ntxim ces yeej ntxim os. Thiab cov phaub vog no, teb chaws no tsis muaj tauj niam na yog? Tauj niam puas yog cov niag tauj teb tsob teb tsob? Nyob hauv hav dej lawm. Nyob hauv hav iav, cov niag tauj hav iav. Tauj tub na, peb kuj ntxuav ntxuav thiab. Cov tauj niam ntawd mas lawv yeej tsis tshua qhia yus. Cov tauj niam ntawd mas nws nyob hauv dej tab sis nws ua ya ua ya os, nws zoo li Tej zaum cov paub mas yeej paub paub kawg, tau niam ces tsis muaj los teb chaws twb tsis muaj hav dev. Ho thaum ub kuv twb phaub vaj ib zaug os ntxawm, kuv phaub vaj ces lawv tias kom muab koj ncig ib niag pas na, koj ncig ib niag pas, koj muab ib niag pas ntiav ntse ntse na yom, ces koj ncig koj vaj tsib taug ces koj nkaug li nkaug nplej rau ub rau no ib chim tau tsheej tshais ces nplooj dab tsi los kav liam li os. Txhua tsav txhua yam, zoo li lawv hais zoo li me es dej zaub na, tau txhua tsav txhua yam ces coj los ua nim no phaub ntxuav no na. Ua li koj hais thaum yus mob ces siv txhua tsav txhua yam xyov zoo yam twg tab sis mas kuj zoo thiab mas. Kom ib tug hlub pem xeev hais tias yus muab mas nws tsis muab coob kawg li lawm. Ces yog zoo ces yuav 30 lab no ces lawv twb ntim tshuaj ces nws twb muab rau muaj peb hnab tshuaj loj cov loj tshaj cov hnab dawb no. Tuaj peb ntxuav tas los nws yeej tsis zoo li ces hais rau Hmoob ces Hmoob tias yog tas peb hnab tshuaj ntawd es nws tsis txawv ces Hmoob tu moo Hmoob tsis kho lawm no ces nws kuj tsis zoo li thiab ces Hmoob muab tshuaj haus los kuj nyab kuj thaub tas li nws haus thiab los kuj tsis txim li thiab ces thaum ub no ces thaum nws yog sab ces yuav muab tshuaj luam me ntsis nws noj. Lawm twb ces tshuaj Hmoob ces peb cia tsis yuav li, kuj yuav rau nws mob ne twb puag thaum lub 3 hlis los twb los tau ib xyoos no ne. Muab muab ua li hais tshuaj no tej laus tau los coj tshuaj yam tsis ntxim mas koj txhob tej me hnab li os. Yam ntxim no zoo nkaus haus ib nyuag lauj kaub xwb zoo nkaus yus hnov tias yus zoo lawm no na. Muab yog tias yog nws kom nws haus mas tsis tau ib leeg kiv, yog tias txawv ces yeej zoo, ho yog tsis txawv ces yeej tsis ntxim no ces twb haus haus tau luag ib hlis nkaus thiab twb ntxuav tau ib hlis nkaus ces muab tag mob lab tuaj ces muab tias yeej ntaiv lawm. Muab nyiam txoj ntsha, muab nyiam txoj ntsha, tej zaum muab tau yam tsis tau ntxim. Wb niag txiv laus tid hu Vam Tub Thoj. Yuav nais Mab Yig, nais Mab Yig pem sab Xaiv Thoj. Peb niag tuag thiab os, ces raug mob thiab ces cov kwv tij tim ub tias nyob nyob lub teb chaws ko nyob nyob ces lawv mam li pab nrhiav av me ntawm no kom sawv daws nyob ntawm no ces lawv thiaj sawv los nyob ntawm no lawm. Nws tus ntxhais yuav, peb yuav mas tub los yuav nyab, ntxhais los yuav txiv, twb tsis tau koom li ces tus no yog tus ntxhais ntxawm ces tias tsis koom thiab tsis tau koom ces tau koom li tau no thiaj tuaj ntawd. Tim Hoob Hiab mas, tim Hoob Hiab mas, pab Hoob Hiab na. Thaum ib yug mas, no tsis yug lawm. Tus tub hlob. Ua neeb no mas, ua neeb mas. Yog ntawd txiv ntxawm los, ntawd yog wb tus txiv laus hu tsev kiag. Me tub, tsam tsoo qhov ncauj, tsam tsoo qhov ncauj. Ua si hav heev ne. Tej zaum lawv tos tos thiab ces wb rov qab tim na, rov qab tim nyob noj qab nyob zoo na. Muab tshuaj muab kom ntxim es kom rov qab zoo, hluas zoo, ua li hais zoo li zaum tsis tau ib pliag, zaum tsis tau ib pliag qab vaj tsib taug no lawv ua tas zog los tsis haum yus siab. Tej zaum nyab rov qab, nyab rov qab lub tias tsam ua wb ho mus foom tshoob thiab mus pab lawv lub no nws tsis tau los tom qab ntawm no los wb los wb mam los saib koj na. Ntxawm ces wb los saib neb me ntsis rov qab os. Wb los yuav ib qho tshuaj ntawm niam Vab ntawd thiab no ces wb thiaj txhob txwm los saib neb thiab. Yuav ib pas dej rau Ntxawm. Yog yus tsis muaj mob mas twb tsis nco qab tos leej twg. Yus muaj mob mas yus nim nco ntsoov kev seb puas muaj ib tug yog tub yog nyab los yog phauj yog laus tuaj saib yus. Yeej tu tu siab, yus tej kwv tij nkauj sib tau zoo nkauj no yus twb mus tsis pom lawv ces yus tu tu siab. Tej kwv tij muaj plaub muaj ntug los luag twb tsis tham qhia yus, muaj koob muaj kos los tsis txawj xav, luag nqa ib qho me me rau yus saj, yus tsis txawj xav ces luag noj luag lawm xwb thiaj txoj kev tu siab ces tej niam tej txiv ib txwm tias ua neej nyob sib sib hlub na no ces ntshaw tej no xwb. Thaum muaj mob ces ua li peb hais, hnub no nim nej hnub uas mej koob ua txiv xaiv kav xwm ntau tej tib zoo tab sis thaum yus mob ces peb pab tsis pom yus. Tus uas txawj xav ces yus tau pab dhau lawm ces kuj ho tuaj saib yus ib muag, yus ib cas los txhawj. Txhob quaj, txhob quaj, peb yog tub yog nyab peb hlub koj kawg kiag li. Kuv yeej mloog ntsoov koj moo mas koj thaum zoo xyuas kuv yog hluas nraug xwb, koj twb tsis tau laus kuv los wb niam txawm tham tham tham. Es koj tias nej hais kuv txhiaj kawg nkaus, kuv los txog koj niam kom kuv hais kuv txhiaj, kuv sim me me rau koj mloog, kuv niam sim koj tias kuv niag tub Tooj Kub hais thiab nyob pob pem hauv lawm no. Zoj txiv Kaub, txiv Kaub ces kuv twb tias khoom mam li mus no twb tsis tau mus thiab ces nyob wb ho nyab wb sib yuav ces wb cia li tsis tau tuaj mus no. Txhob quaj, hlub kawg nkaus, es kav tsij zoo, peb yog tub yog nyab peb yeej zoo koj ua txiv thiab, kav tsij zoo na, kav tsij zoo rov qab los tej me nyuam tej tseem tej ntxhais tej vauv yeej koj tag nrho, es txawj mob los yeej txawj zoo. Wb rov qab lawm os, txhob quaj na, txhob quaj, peb twb tsis Ua li os, ntawd lawv los pem los saib wb thiab na. Wb nyob tom Noom Pem los, Noom Pem sab thab caum tod. Es lawv dhau kev no los ho los saib wb thiab. Tej thaum ho muaj tshoob muaj kos muaj hauj lwm tuaj tod ces los noog wb los saib wb, los saib wb vaj wb tsev thiab. Zoo siab na, zoo siab tuaj txog niam laus nkawd lub rooj tshoob lawm. No ces yog peb cov niam laus tag nrho na. Tus zaum no yog ib tug niam laus hlob tshaj plaws na. Tus niam laus hlob peb tsis muaj niam lawm ces tus no yog lub kaus roos peb sawv daws na. Ces tus sawv thib ob ntawm no yog tus niam laus, yog tus yau tus zaum thiab. No ces yog peb cov viv ncaus tag nrho na. Zoo siab tshaj yam lawv yog. Tus niam laus. Zoo siab tshaj. Ab, lawv ua ib tiam neej xwb sib sib hlub os. Nej ntsia tuaj kuv thaij ib thaj duab txhav. Ua zoo siab tiag tiag li os. Nco, cas pom nej no nco niam luaj, niam ntxuav ib tug dhau ib tug, niam ntxuav ib tug dhau ib tug, pub mov ib tug dhau ib tug los tau tej pab niag loj loj laus laus no, cia li tsis pom niam lawm yog. Kuv tsis hais neb niam, kuv hais kuv niam ib yam, peb mus kho kuv niam ntxa mas kuv los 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 kua muag kawg. Yus twb, nim no yus muaj tsheb tsav muaj nyuj twm tsheej npoj los yus tua noj los lawv tsis laib noj yus. Twb tu siab yog. Peb ces tsis ib yam. Kuv pais, yus pais yus nim pais nres twj ywm tias qhov es kuv tu siab kuv pais txog pem lub ntxa yus xav yus tu siab yus nim xav tias cas niam tsis muaj hmoo niam tu tau yus ib pab nus muag coob coob li peb ib yam neeg los ib yam peb ib yam niam lawm niam tej tug niam sib sib hlub tej tug niam tsis txawj sib hlub es ua txhua tsav txhua yam tom qab yus tu tu siab. Zoo siab kawg na. Lawv sawv daws tseem tab tom tuaj thiab, ua tau lub rooj rau nram no thiab os. Tab tom npaj li no es kwv tij neej tsa sawv daws tab tom pib tuaj thiab. Uas cov kwv tij lawv cov ntxhais vauv tub nyab tog tom ub, lawv twb npaj tiav li no lawm na. Ib pliag saum no yog muaj dua ntis ces tej zaum peb tsis laib saib lawm tab sis mas thaij hais tias peb txog no tau sib koom li no. Coob kawg nkaus li thiab. Tsam no mas tseem tsis tau los zaum rooj thiab tsis tau pom coob na. Neeg tseem nyob pem tej nram tej tab kuv huam thaij me xwb tsam ib pliag lawv tso pheej ces tsis laib thaij na. Es kuv lam thaij me me rau peb sawv daws saib os. Es sawv daws cov uas ho tuaj koom tuaj saib hauv no los npaj na. Nej cov ua niam ua txiv nej sawv daws tias kom kuv mus thaij Kum Xyooj, seb Kum Xyooj nyob li cas no ces tag kis kuv los mus tsev kuv yuav mus saib tij Kum na. Nej sawv daws ho nrog kuv caum mus saib tij Kum seb tij Kum nyob li cas, thiab cov phaj ej nees ej taug kev no seb kuv ho thaij tau leej twg rau leej twg, es peb sawv daws saib ua ke taug kev na. Ntawm no ces wb cov dab laug txiv laus lawv kuj tuaj txhij tuaj txhua li thiab. Sawv daws kuj tuaj koom txiv laus Vam Kub nkawd thiab na. Yog ib pab viv ncaus, nws tuaj txhij tuaj txhua thiab lauj. Wb cov niam laus ib pab txhij vog. Cov no yog viv ncaus tag nrho, tus nram no thiaj yog wb tus niam dab laug na. Tus nruab nrab no yog wb tus niam dab laug. Los, tos ib pliag mas. Lawv nej coob thiab, nej nim nyob txij vog no zoo nkaus tsom nej yeej zoo siab li os. Yus tsom yus cov tsis muaj neeg saib los yus niaj hnub saib yus. Peb npaj rau ob tug no na. Ab Phuv los? Tus no yog Ab Phuv los? Ab Thiv, hais tus ntawd, tus ntawd Ab Thiv los? Npaj no koom tshoob ntxhais na, lwm zaus Ab Thiv nkawd koom Ab Thiv nkawd na. Ab Thiv, thaum twg mam ua tshoob a? Npaj thiab los? Ua tsaug no nyab na. Ua tsaug no, ua tsaug rau koj no. Zoo siab, ua zoo sib hais na. Ua zoo sib hais kom peb tau tub tau nyab sib sib hlub na. Lawv zoo siab npaum ko lawm. Lawv ua peb cov nyab ces siab loj siab dav na, neej tsa kwv tij coob coob li na. Tsis ntshai yuav xwb ntag. Ua zoo sib coj ua zoo sib hais ces yeej txhob nrhiav lo lus phem hais ua ke ces yeej mus tau xwb mas. No yog wb tus txiv laus hlob na, tus txiv laus hlob uas hnub no tus ntxhais yuav txiv wb tuaj koom ntag na. Tus niam laus yog tus no. Zoo siab tshaj tus tub teev ntawv. Tub teev ntawv los yog tias tub sau lais kas na, cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj pab. Zoo siab rau koj txiv laus lawm. Zoo siab rau koj. Nyias mus ua nyias neej lawm ces yuav rov qab tshuav yus cov niag laus zov tsev xwb lauj txiv laus lauj. Tshuav mus ua neej zoo, tshuav sib hlub lawm. Cov viv ncaus thaij duab na. Niam laus, neb las. Txiv laus nres pem kawg koj seb. Tas kawg, tas kawg. Kab li. Yawg, cov viv ncaus txhua kiag na zaum no. Lauj maum nyob nkaum zog lawm. Ntsia tau. Ntsia, ntev ntev mam sib ntsib luag ntxhi na lawm. Txiv laus, ntsia tom no txiv laus. Ntsia tom no. Laib tab sis zoo nkaus tseem xav thaij ntxiv xwb. Tsis duab txhav nkaus xwb mas, kuv yeej thaij duab txhav. Laib lauj. Zoo kawg nkaus li. Zoo siab na, zoo siab tej zaum peb saib saib los li no ces tso rau daim tshiab peb ho saib thiab. Tej zaum dhau no ces wb yuav mus saib tij Kus Xyooj lauj, saib lawv taug kev na. Nej caum wb thiaj nco qab pom, mus pom nws tej vaj tej tsev. Nej sawv daws tos tos, coob leej sau ntawv kawg nkaus tias peb ncig teb chaws cas ho mus tsis txog tij Kus no na. Peb, ces wb mam mus zaum no seb puas txog na.